Yo, what is up, everybody? I am Mama Yoshiko. Welcome to my channel. If you're new here, welcome back to my channel, motherfucker. I don't know. Don't ask me. It's that time again for another Disney Twisted Wonderland video. Last video, we covered episode 1, part 1 through 5, and now we're gonna get on to 6. Let's boogie. Cause we got so much ground to cover. Freaking episode 1 is like almost 30 parts. Ibara no tani ni. この制服のような衣装を着ているものは少ない。I'm sorry, I replaced Azul from Malia's, okay? Also, stick around for after this video because there is a special event to get Silver and Lilia's card, and Mama ain't stopping for nothing. So after this video, I'ma roll until I get Lilia. I'm determined! Part 6, Lego. The courtyard. Yada yada, tsumanai jigyo wa yen nan da zo. Oh, come on, Grim, you have to go back to class. If you want to be a magician, you gotta go, baby. Ksa! Omae, nanka kyou kibishii da zo. See, his voice sounds back to normal now. I don't know. The cafeteria. やっとお昼休みなんだぞ。Lunch time! 今日もうまそうなものがいっぱいなんだぞ。It's like the Oran Host Club, all these fancy food. ふわふわオムレツ。鶏肉のグリルにベーコンエッグタルト。 Grim is precious. ああ、声がでかい。休み時間だけ元気になりすぎだろ、こいつは。なな、俺様は鶏肉のグリルがいい。最後の一個なんだぞ。Oh, you can have whatever you want, boy. あとオムレツもジャムパンもいっぱい取ってほしいんだぞ。おいてめえ。Who are these freakers? お前がぶつかってきたせいでパスタの温玉が崩れちまったじゃねえか。おいおいおい、プリプリの温玉を崩すのはカルボナーラ一番のお楽しみだぜ。どう落としまいつけてくるんだよ。慰謝料としてお前の取った鶏肉のグリルくらい譲ってもらわないと釣り合いが取れねえな。あ、oh, what? な、嫌なんだぞ。この肉は俺様のだ。 That is Grimm's。 あ、新入生のくせに先輩に対する態度がなってないんじゃねえの。ちょっと裏来いよ。 The fuck's wrong with these dudes?TBH, if I was in this situation, I would have just offered to buy the guy another one. Senpai, 高速に魔法での死闘は禁じると。死闘？これは先輩から後輩への教育的指導ってやつだよ。 I don't give a shit if you're a senior. ああ、食いしばれ！ Their voices are intense, though. Oh, damn it. What do we have to do? 準備はいいな。A battle, I see. 僕を呼んだな。 Molly's gonna kick your hineys. Let's do this shit. Go, my boys. 受けて立つ。 That these are all right. No! 見逃します。見てろ。わかりました。優しくね。どうだ。元気がない。くらえ。今だ。見せてやる。まだまだ。俺に勝てると思う。 Barely won. Already done. Wow. Prologue 7. Let's go. 思ったよりやるじゃねえか。 That's right. You fuck with my crew. パスタが伸びちゃうから今日のところは見逃してやる。 The name's Gray. 口ほどにもねえやつらなんだぞ。おととい行きやがれってんだ。 That's right, baby. We could have got in trouble.とにかく俺らもランチにしよう。朝ごはんも食べ損ねたし俺も倒れる寸前。はあ、ひどい目にあった。優秀な魔法師を輩出する名門校にあんなテンプレ不良がいると。では気を取り直していただきます。うまい。イーダビビ。オムレツの卵がふわふわで中からチーズがとろーり。Boy, can cats eat eggs? ところで、お前たちの寮は今朝見たけど、
他の寮ってどんなのなんだぞ。I can't wait till you see the other dorms, guys. 学園のメインストリートにグレートセブンの石像が立ってたじゃん。 There's Trey, my baby boy. あの7人に倣って、この学園には7つの寮があるんだよ。ゲッ、あんたは今朝の俺様たちを騙してバラに色を塗らせたやつなんだぞ。騙したなんて人聞き悪いな。俺もやりたくてやってるわけじゃないんだよ。寮の決まりだから仕方なくやってるだけで。 It's not my friggin' job. めちゃくちゃ笑顔でしたけど。まあまあデュースちゃん、寮の外なら例のルールに従わなくていいし、今のケイ君は後輩に優しい先輩だから。ちゃん付けはやめてください先輩。 Aww, how cute. それはケイとの愛情表現だからな。 Trey is so friggin'、And yes, he's legal! つか、隣のあんたは誰？おっと、悪い。俺はトレイ。トレイ、おう。トレイ・クローバー。ケイトと同じく、ハーツラビルの3年だ。君はオンボロ…使われてなかった寮の監督生に着任した新入生の子だろ？ケイトに聞いてる。昨日はうちの寮の奴らが迷惑かけて悪かったな。Talking shit, Cater?ちゃっかり隣に座ってるし。まあまあ、せっかく同じ寮に入ったんだから仲良くしようよ。トリマ、アドレス交換で。 I don't have my phone with me. え、スマホ持ってないの？マジヤバ、天然記念物並みにレアじゃん。最新機種安くしてくれるお店紹介してあげるよ。今度スマホ選びデートとかどう？ Not really. ケイト、新入生が引いてるからほどほどにな。Thank you, Trey. ごめんごめん。で、寮の話だっけ？ Yes. いいね。会話がフレッシュ。何でもお兄さんたちが教えてあげよう。つうか、他よりまずうちの寮について教えてほしいんすけど、あのハートの女王の法律とかいう変なルールは一体何なの？伝説のハートの女王についてはお前たちもよく知ってるだろう。規律を重んじ、厳格なルールを作ることによって、変な奴らばかりの不思議な国を治めていた。そんなハートの女王をリスペクトして、我がハーツラビル寮生はハートの女王のドレスの色である赤と黒の腕章をつけて、ハートの女王の作った法律に従うのが伝統ってわけ。 I like how they cross their arms at the same time. How cute. 肩が凝りそうな寮なんだぞ。どれくらい厳しく伝統を守るかは寮長の気分次第で、前の寮長はかなりゆるゆるだったんだけどね。リドル寮長は歴代寮長の中でも飛び抜けて真面目でね。 He is very serious. だから最大限その伝統を守ろうとしてるというわけだ。 So he put a magic seal collar on Ace. げえ、めんどくさ。なな、他の寮はどんな寮なんだ？ Specifically, how do I get to the Savannah Claw dorm? Just asking for a friend. We crushing through. Heart ain't Lego. なな、他の寮はどんな寮なんだ？さっきケイトも言ってたけど、この学園にはグレートセブンに習った寮が7つある。The Great Seven. まず、俺たちが所属してるハートの女王の厳格な精神に基づくハーツラビル寮。ハーツラビル。あとは、百獣の王の不屈の精神に基づくサバナクロー寮。サバナクロー、woof woof。I don't think that's their slogan。海の魔女の慈悲の精神に基づくオクタビネル寮。Let me see my boy and my twins。砂漠の大賢者の熟慮の精神に基づくスカラビア寮。Best boy dorm. 美しき女王の奮霊の精神に基づくトム・フィオーレ寮。死者の国の王の勤勉な精神に基づくイグニハイド寮。Hades! 茨の魔女の高尚な精神に基づくディア・ソムニア寮。マリアス is in that one! マスラー。みんな名前が長い。もうそんな一気に覚えられねえんだぞ。ざっくりでオーケーオーケー。そのうち嫌でも覚えるし。どの寮に入るかは入学式の時、魂の資質で闇の鏡が決めるとされてるけど、なんとなく寮ごとにキャラが固まってる感じはあるな。So what does it mean that I'm in the ramshackle dorm? それはあるね。めっちゃわかる。キャラですか？例えば
ほら、あいつ。Look over there. Oh, Jack! He got ears! あのごつさは見るからにサバナクロウリョウって感じだな。We love a man! それな運動とか格闘が得意なタイプが多い量なんだよね。Oof! 肉体派っていうか、いかついお兄系っていうか、黄色と黒の腕章をつけてるのはサバナクロウリョウ。はあ。じゃあ、あっちの灰色と薄紫の紐を腕に巻いてるのは？彼はオクタビネル寮だ。その手前のテーブルに座っている園児と黄色の腕章はスカラビア寮の生徒だ。スカラビア？ Oh, the babies! I love them so much! どっちも頭脳派揃いって言われてる。筆記テストはそこ2寮がデッドヒートって感じだよね。あ、でもスカラビアの寮長は勉強はそこまでって感じで。They so smart. はい、これ話が脱線するフラグ。What's wrong with that? お前順の早いな。話を戻すと、あっちのやたらキラキラしいのはボムフィオーレ寮。紫と赤の腕章をしてる。Oh, baby. I'm sorry. I love all these characters. I've been waiting to see them all. 超可愛い女の子がいるんだぞ。That's not a girl. え、男子校なのに。We're in an all-boys school, so... アホ、男子校に正式入学したやつに女がいるわけないでしょうが。えぇ、ー、うん、Apollo's so cute, baby! ま、ポムフィオーレは顔面偏差値&美容意識半端ない連中ってことで、寮長もフォロワー数500万人いるマジカメグラマーだよ。 Holy shit, I ain't surprised ポムフィオーレ are full of a bunch of beauty gurus. I'm not surprised.おいおい、顔面偏差値だけで話をまとめるな。 That's true. ポムフィオーレ寮は魔法薬学や呪術が優秀な生徒が多いのも特徴だ。そうでした。で、次はイグニハイド寮だけど、青と黒の腕章のやつ、この辺には座ってないな。あそこの寮、なんかみんなガード固くて、俺も友達いないんだよね。陽キャラ揃いのハーツラビルとは正反対っていうか。おー、leave them alone。ネクラが多いってことか。こらこら、言い方。確かにおとなしいやつが多いイメージはあるけど。That's right, Trey. Just cause we quiet don't mean we sad. All the time. 魔法エネルギー工学とか、デジタル系に強いやつが多いようかな。あとは、ディアホニャー寮ですっけ。Best dorm. キリッとした顔で語尾をごまかしてんなよ。ディアソムニア寮ね。噛んだだけだ、噛んだだけ。ディアソムニア寮は、いたいた、あの食堂の奥の特等席に固まってるメンツ、黄緑と黒の腕章が目印。あそこはなんつうか超セレブっていうの、俺たち庶民が話しがけづらいオーラ放ちまくりなんだよね。Oh, so they're the popular unapproachable type. 寮長からして近寄りがたさマックスっていうか。Y'all who don't know, yes, the one in the middle is a boy, and he is voiced by friggin' legendary Hirakawa, friggin' Aizo Sakamaki, yes. あれ、子供が混じってる。うちの学校は飛び級入学がありだから。でも彼は子供じゃないぞ。俺たちと同じ3年生。リリアちゃん。リリア・バン・ルージュ。Oh my god, he's so cute! うわっ！こいつ、瞬間移動したんだぞ。お主ら、わしの年齢が気になるとな。こんなにピチピチで愛らしい美少年のわしだが。Tell me you don't hear Ayato. Tell me you don't. 確かにそこのメガネが言うように、子供とは呼べない年かもしれんな。See, Lily is actually very old. ピチピチ。ピチピチ。遠くから見るだけでなく、気軽に話しかけに来ればよかろう。So inviting. 同じ学園に通う学友ではないか。我がディアソムニア寮はいつでもお前たちを歓迎するぞ。Look at his body, he's so fucking cute! They silent. They scurry though. あっちのメンツは全然気軽に話しかけてほしいって感じじゃないけどな。食事中上から失礼したな。ではまたいずれ。Oh, he's so cute. あっちの席と俺たちの席、軽く20メートル以上離れてんのに、俺らの話が聞こえてたってこと？怖っ。Oh, snap. まあ、そんなわけで、
ディアソムニア寮は少し特殊なやつが多いイメージだな。 Where is Marius? 寮長のマレウス・ドラコニアは世界でも5本の指に入る魔法師と言われてるくらいだ。マレウス君は正直ヤバヤバのヤバだよね。つかそれを言うならうちの寮長も激ヤバなんだけど。 Just the freaking hearing of his name got me catching feelings。 本当にな、タルトを一切れ食ったくらいでこんな首輪つけやがって、心の狭さが激ヤバだよ。僕って激ヤバなの？そうだよ、幻覚を通り越してただの横暴だろ、こんなん。エース後ろ。 You didn't notice he was right there. え、寮長。 Oh no. He mad. He mad though. We going so fast up in this. Part 9, let's go. で、寮長。 Oh, エース。おっと、リドル君、今日も激ヤバなくらい可愛いね。 Oh, you look so cute today, baby. ケイト、あまりおしゃべりが過ぎるぞ。そのよく回る口ごと、首を跳ねてしまうよ。いやいや、勘弁してよ。こいつ、入学式で俺様に変な首輪つけたやつだぞ。 He dangerous, Grant. 君たちは、昨日退学騒ぎになった新入生か。人のユニーク魔法を変な首輪呼ばわりするのはやめてくれないかな。まったく、学園長も甘い。規律違反を許していてはいずれ全体が緩んで崩れる。ルールに逆らったやつはみんな人思いに首を跳ねてしまえばいいのに。顔に似合わず言うこと怖。学園長は君たちを許したようだけど、次に規律違反をしたらこの僕が許さない。ところで寮長、この首輪って外してもらえたりしませんかね。反省しているようなら外してあげようかと思っていたけど。 So is that a no? 先ほどの発言からして君に反省の色があるようには見えないな。 What? しばらくそれをつけて過ごすといい。心配しなくても、1年生の序盤は魔法の実践より基礎を学ぶ座学が中心だ。魔法が使えなければ昨日のような騒ぎも起こさなくてちょうどいいだろ。さあ、昼食を食べたらダラダラ喋っていないで早く次の授業の支度を。 No. ハートの女王の法律第271条、昼食後は15分以内に席を立たねばならない。 Boy, does it look like I give a shit? ルール違反はお分かりだね。 Excuse me, you little... また変なルール。返事は、はい、寮長。ん、はい、寮長。はい、寮長。よろしい。先輩。まあまあ、俺がちゃんと見張っておきますから。君は副寮長なんだから、ヘラヘラしてないで、しっかりしてよね。Oh, he's doing a great job. 僕はハートの女王の法律、第339条。食後の紅茶は必ず角砂糖を2つ入れたレモンティーでなければならない。 Less than 2 sugar cubes. I have like 4 sugar cubes. And yes, I use sugar cubes cause Shug Chang. を守るために購買に角砂糖を買いに行かなきゃならないから、これで失礼。 I'd purposely break rules just to piss you off. まったく、シュガーポットに角砂糖を切らすなんて重罪だよ。Goodbye, Reno. What is this? Yeah! 焦った! What was that? 超感じが悪いんだぞ、あいつ。こら、失礼だぞ。寮長は入学して1週間と経たずに寮長の座についた。少し言葉がきつくなりがちだけど、寮を良くしようと思ってのことで、根は悪いやつじゃないんだ。根がいいやつはいきなり他人に首輪つけたりしないんだぞ。ユニークマジック。ん？リドル君のユニーク魔法のこと？ユニークということは寮長独自の魔法ということですか？厳密に世界で一人かはさておき、一般的にその人しか使えない個性的な魔法のことをユニーク魔法と呼ぶ。そのうち授業でちゃんと習うと思うぞ。I'm suspicious. リドル君のユニーク魔法は他人の魔法を一定時間封じることができる魔法、その名もオフ・ウィズ・ユア・ヘッド。へっ、
名前がもう怖いのだ。魔法師にとっては魔法を封じられるのって首を失うのと同じくらい痛いからね。ってわけで寮内ではリドル君のルールには逆らわない方がいいよ。逆にルールにさえ従っていればリドル寮長も怖くないってことだ。そういや俺タルト買って帰らないとまたケイト先輩に追い出されるわけ。そうだね、ハートの女王の法律第53条でそう決まってるからさ。 Really? Over a friggin' tart? あとリドル君は特にホールケーキの最初のワンピースを食べるのを楽しみにしてるから、きっとホールじゃないと許してくれないよ。仲良くしようとか言っといてそこは見逃してくんねえのかよ。それはそれ、これはこれ。 Dear Lord. しかしタルトをホールでってだいぶ高くないか。俺そんな金持ってないんですけど。じゃあ作っちゃえば。あのタルトも全部トレイ君が作ったやつだし。あのタルト、トレイ先輩が作ったの？すげえ、売り物みたいでしたよ。ありがとうな。確かに器具や調味料なんかは一通り揃えてあるが。Oof, we love a man that can bake. ただで提供するわけにはいかないな。What do I have to pay you with?金取るのかよ。後輩から金を巻き上げるわけないだろ。次にリドルが食べたがってたタルトを作るのに栗がたくさんいるんだ。集めてきてくれないか。Sure. どっちにせよ面倒。でどれくらい栗が必要なんすか。 Ace, just shut up and do it. 何でもない日のパーティーで出すとすると200-300個くらいかな。 200-300? そんなに。栗に熱を通して皮を剥いて裏ごしするところまで手伝ってもらおうか。 Dear Lord! 俺様、帰っていいか。 No, Grim, you can't go back home. 僕も。白状者！まあまあ、みんなで作ってみんなで食べたら絶対美味しいって思い出作りってやつ。お料理ブロガーデビューもできちゃうかもよ。 How fun! A cooking blog! 寮長には内緒だけど、マロンタルトは作りたてが一番うまいんだ。出来たてを食べられるのは作ったやつだけだぞ。おうおう、お前ら気合い入れろ。栗を拾って拾って拾いまくるんだぞ。 Well, you change your mind that quick. 栗の木は学園内の植物園の裏の森にたくさんあったはずだ。よし、じゃあ放課後植物園の前に集合で。 Let's do it, boys. Go, go, 栗拾い。なんだぞ。 Go, go. Yeah, yeah, buddy. Ooh, where we at? Part 10, Lego. Ooh. おお、本当にたくさん栗が落ちてるんだぞ。これはマロッタルと食べ放題。Oh, grim. But that's really pretty over here. Also, we have to look for hidden Mickeys, okay, people? 早速拾って。What happened? クリのトゲが肉球に刺さったんだぞ。 Poor grim. 素手で拾うのは無理そうだな。拾ったものを入れるカゴかバケツも欲しい。植物園の中にどっちもありそうじゃね。 Ooh, a garden? 行ってみるか。 Let's go.It's so pretty. うわぁ、思ったより中広い。これだけ広いと管理してるやつがいるはずだな。手分けして探してみるか。じゃあ右に行く。俺は左に。グリムと監督生はまっすぐ奥へ行ってみてくれ。なら、こっち来てみろよ。なんかフルーツがたくさんなってる。いい匂いなんだぞ。 Never seen these before. What's going on? 人の尻尾踏んでおいて素通りとはいい度胸。Oh, Daddy, yes! I'm gonna pass out right. I love this man, you do not understand. Hello, big boy. あんたここの管理人さん？それにしては柄が悪いような。Brim, don't say that about our Lord and Savior. こちとら気分よく昼寝してたとこだったのに、思いっきり尻尾踏みやがった。Don't make him mad. Oh, he was taking a nap. Sorry, Mimi. お前。ああ、入学式で鏡に魔法が使えねえって言われてた草食動物か。Why is he looking at me like that? Why is he smelling me? Why is he sniffing me?
本当にちっとも魔力の匂いだし、無抵抗の相手を痛めつけるのは気が進まないんだけどな。 I'm scared, guys! なんだかわからないけど、こいつに睨まれると背中の毛がゾワゾワするんだぞ。 I'm terrified. このレオナ様の尻尾を踏んでおいて何にもなしってそりゃねえだろ。 I'm sorry, he stepped on your tail! 気持ちよく寝てたところを起こされて機嫌が悪いんだ。歯の一本置いてけ。 Why am I smiling? He's like gonna kill us. He's gonna hurt us. おい、早くずらかるんだぞ。 We gotta get out of here. レオナさん。 Oh, it's baby! It's Reggie! I love him! もう、やっぱりここにいた。レオナさん、今日は補習の日っすよ。 You gotta go to class, Leona. うるせえのが来た。レオナさん、ただでさえダブってんすから、これ以上留年したら来年は俺と同級生っすよ。 He is literally Shu Sakamaki. You need to sleep and freaking graduate or your dad's gonna send you to the North Pole. うるせえな。キャンキャン言うんじゃねえよ、ラギ。俺だって言いたかないっす。もう、やればできるのになんでやんないんすか。ほら、行くっすよ。 Get going, Leona. 今度俺の縄張りに入るときに気をつける、草食と。See, I was wondering why his bio said he was in his 20s. 緊張したんだぞ。なんなんだ、あの凄みのある管理人さんは。I know, right? He's like a lion. あっちにカゴとトングがあったぜ。二人ともどうかしたのか。Not at all. そうだ、栗拾い。いっぱい拾わないとタルトの食いぶちが減るんだった。怖い管理人さんの話は栗を拾いながらするんだぞ。Ooh, the scary man. Back in the woods. ってことがあったんだぞ。いや、絶対そいつ管理人じゃないっしょ。落ち着いて思い出してみれば、黄色いベストを着てたから、あいつサバの漁のやつなのだ。マクロウ。サバ。サバナクロウ漁のことか。サバナクロウ。もしかしてナイトレイブンカレッジって不良が多いのでは。うし、かなりたくさん拾えたし、こんなもんっしょ。トレイ先輩のとこ持っていこうぜ。にゃはタルト楽しみなんだぞ。 Let's go back to school. おかえり。ずいぶんとたくさん拾えたな。 Ooh, the kitchen. これならでっきいタルトが作れるんだぞ。まあその分これだけの量を剥くのは大変だと思うが、頑張れよ。 Yes, sir. 全部か。気が遠くなるな。お菓子作りは下ごしらえが大切なんだ。Baking is very difficult, Deuce. へえへえ、わかりました。こうなったらとことんやってやろうじゃん。 Ace, no need to yell. Oh, yay. I'm excited. We get to bake. This is the cutest thing ever.Does it kind of look like Sleeping Beauty? Just a little bit. We did it! Now back to the school we go. So I think this is a good place to stop. But before we go, we're gonna get fucking Lilia's card. If this is the last thing I do! この制服のような衣装を着ているものは少ない。 I'm sorry, Malleus, we gotta go. We got business to do. To the mirror! Malleus, I don't have time for your shit. Yes, here we are!I need one card of Lilia. That's all I want. Just give me the damn card. I'm so excited! 闇の鏡に導かれし者よ。 Blah, blah, blah. Give me Lilia, please!
お揃いだな。ま、制服だから当然なんじゃが。I'm so happy right now. First try, I got fucking Lilia. The event literally ends, I don't know what time it is in Japan, but it ends like today. Let's just fucking roll a couple more. Why not? Let's see.闇の鏡に導かれし者。I'm ready. Give me the goods. Yellow. Oof. Hello, Jack. 今日のトレーニングメニューはどうするかな。Again, cause I like wasting my money.何時の魂の形を見せよ。Yeet. クロッケーも何でもない日パーティーも楽しくやらなきゃね。What is this? I think I got a special card. Oh my god, it's so beautiful. この俺が来たからにはもう大丈夫。なんてね。Oh, Cater.What a successful day for me this is! Yami no kagami ni michibikare shi mono yo. Just give me my card.僕と一緒に戯れてみるか。Whatever you want. That's a great card to end on. I'm so happy. Okay. Before this video gets too long, we're gonna end it here. Loving this game so far. I'm so happy. I got Lilia's card and more. But yeah, next time we will be doing.Next time we will be doing part 11. That is it for this video. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for joining my weeb family. I love you very much and I will see you next time.